teman-teman semuanya. Terima kasih bagi teman-teman yang masih setia menyimak informasi seputar kesehatan pada channel ini. Jangan lupa untuk dukung terus channel ini dengan like, komen, dan juga subscribe. Karena subscribe itu gratis. Nah, kali ini kita akan membahas tentang bagaimana cara mengatasi flu dan batuk pada saat sedang hamil. Bagaimana? Simak video ini. Mengalami flu dan batuk pada saat hamil tentunya merupakan hal yang sangat mengganggu. Apalagi pada saat hamil, untuk mengkonsumsi obat-obatan tertentu sangat dibatasi. Karena ada beberapa kandungan dari berbagai obat yang tidak cocok untuk dikonsumsi saat hamil. Flu ini disebabkan oleh virus yang disebut dengan influenza, di mana sebenarnya virus ini bisa mati sendiri atau hilang sendiri dari tubuh kita, mengarah pada adaptasi dari daya tahan tubuh kita sendiri. Sebenarnya apabila daya tahan tubuh kita baik, maka virus influenza ini akan hilang atau mati dengan sendirinya, mengarah pada daya tahan tubuh kita yang kuat. Namun memang apabila kita mengalami flu dan batuk pada saat hamil, ini sangat mengganggu. Tambah menyebabkan badan tidak enak, kepala pusing, batuk, pilek, badan meriang, dan lain sebagainya. Nah, flu itu sendiri memiliki gejala spesifik, antara lain, yang pertama Anda akan mengalami demam atau badan meriang, sakit kepala, badan terasa pegal, otot-otot juga terasa pegal, sendi-sendi terasa ngilu, batuk, pilek, dan hidung tersumbat, pusing, dan juga ada rasa tidak nyaman pada tenggorokan Anda. Bisa berupa gatal pada tenggorokan, tenggorokan kering, atau sakit pada saat menelan. Nah, kalau misalnya Anda sedang dalam posisi tidak hamil, mungkin cara mengatasinya yang paling simpel yaitu dengan mengkonsumsi obat-obatan tertentu yang memang difungsikan untuk flu dan batuk yang dijual bebas di apotik atau minimarket dan tempat-tempat lainnya. Namun apabila Anda sedang hamil, hal tersebut tidak dianjurkan bila mengkonsumsi obat tanpa resep dokter. Dikarenakan ada kandungan dari obat-obat tertentu yang tidak bisa dikonsumsi pada saat hamil. Nah, mengarah pada kondisi kita saat ini yang masih berperang melawan pandemi COVID-19, maka untuk langsung ke fasilitas kesehatan mungkin masih memiliki beberapa pertimbangan khususnya bagi ibu hamil. Nah, sebelum mengarah pada fasilitas kesehatan, Anda dapat menjalankan beberapa tips sederhana ini untuk mengatasi flu dan batuk Anda ketika sedang hamil. Yang pertama adalah minum air lebih banyak. Mengapa disarankan mengkonsumsi air lebih banyak? Karena pada saat Anda mengalami flu dan batuk, kemungkinan Anda rentan mengalami dehidrasi. Nah, dengan Anda mengkonsumsi air lebih banyak akan membantu memenuhi kebutuhan cairan tubuh Anda yang menunjang untuk kesembuhan Anda. Yang kedua, Anda bisa mengkonsumsi obat sejenis parasetamol. Parasetamol ini merupakan obat umum yang bisa Anda temui di beberapa jenis obat flu. Apabila Anda mengkonsumsi hanya parasetamol saja, itu boleh. Aman untuk meredakan nyeri otot, nyeri sendi, dan sakit kepala yang biasanya akan Anda alami saat Anda flu. Namun perlu Anda ketahui, parasetamol bukan menyembuhkan flu, tetapi meredakan gejala yang muncul pada saat Anda flu. Yang ketiga adalah menghirup uap air. Uap air ini bisa Anda buat sendiri. Caranya bisa dengan merebus air sampai mendidih, lalu uap yang keluar dari hasil mendidihnya air tersebut dapat Anda hirup langsung. Atau Anda bisa menggunakan sebuah alat seperti air humidifier. Itu fungsinya untuk menjaga kelembapan udara ruangan Anda. Anda bisa mencampurkannya dengan minyak telon atau minyak kayu putih sehingga nantinya bisa tercium aroma lebih hangat dan lebih nyaman.
Itu bisa membantu mengencerkan dahak yang terdapat pada saluran nafas Anda. Yang keempat, minum jahe hangat. Jahe ini bisa Anda geprek, atau Anda tumbuk atau potong kecil-kecil, kemudian campurkan dengan air panas, atau bisa Anda rebus secara bersamaan dengan air. Air jahe ini akan membantu memulihkan kondisi tubuh Anda. Air jahe ini juga bisa membuat tubuh Anda lebih rileks dan lebih hangat, sehingga mampu meredakan flu dan meredakan batuk Anda. Bisa juga Anda campurkan sedikit kencur, karena jahe dan kencur merupakan kombinasi yang baik untuk meredakan batuk gatal ataupun batuk kering. Yang berikut adalah menggunakan lemon dan jeruk nipis. Lemon dan jeruk nipis ini bisa meningkatkan daya tahan tubuh Anda. Karena apa? Lemon dan jeruk nipis ini memiliki kandungan vitamin C yang tinggi untuk berperan dalam meningkatkan daya tahan tubuh Anda. Nah, kembali lagi seperti yang saya jelaskan tadi, bahwa virus ini mengarah pada daya tahan tubuh Anda. Jika daya tahan tubuh Anda baik, maka virus ini akan lebih cepat disembuhkan. Oleh karena itu, mengkonsumsi lemon dan jeruk nipis ini dapat membantu meningkatkan daya tahan tubuh Anda. Selain itu, lemon ini ternyata bisa membantu meredakan batuk Anda. Nah, penggunaan lemon ini bisa Anda campurkan dengan kecap manis, lalu Anda kumur-kumur, boleh ditelan, ini akan mengurangi batuk Anda. Tips berikutnya, apabila Anda mengalami hidung tersumbat, selain menggunakan uap air yang tadi atau air humidifier tadi, Anda bisa menggunakan sejenis alat bernama inhaler. Inhaler ini bekerja secara lokal pada daerah saluran napas Anda, terutama saluran napas bagian atas yang memiliki wangi mentol. Inhaler ini bisa membantu meredakan hidung tersumbat Anda dan juga pilek. Ini cukup efektif dan juga aman. Tips berikutnya adalah tidur dengan posisi bantal lebih tinggi. Nah, tentunya kita tahu apabila kita sedang mengalami flu, tentunya akan disertai dengan hidung meler atau batuk berdahak. Dahak dan lendir yang terdapat pada saluran nafas ini tentunya bisa menumpuk apabila Anda sering tidur dalam posisi terlentang pada saat sedang flu. Sebaiknya saat Anda flu, ketika hendak berbaring, ada baiknya posisikan bantal lebih tinggi sehingga saluran napas Anda lebih nyaman, tidak mampet, dan tidur Anda tidak terganggu. Tips yang berikut adalah istirahat yang cukup dan makan makanan yang bergizi. Nah, apabila Anda mendapatkan istirahat yang cukup dan rajin mengkonsumsi makanan yang bergizi, maka daya tahan tubuh Anda tentunya akan baik. Nah, kembali lagi, virus dapat diatasi apabila daya tahan tubuh kita baik. Nah, apabila gejala flu Anda berat dan setelah Anda mempraktekkan tips di atas tidak menunjukkan perbaikan, Anda disarankan untuk menemui petugas kesehatan di fasilitas kesehatan. Atau mungkin ada gejala lain seperti demam selama 3 hari tidak turun, batuk Anda berdahak dan terkadang bercampur darah, atau gejala sesak napas yang menyebabkan Anda kesulitan bernapas, sudah mencoba perubahan posisi tetapi tidak membaik, maka ada baiknya Anda segera menemui petugas kesehatan. Sehingga nantinya petugas kesehatan bisa memilihkan obat-obatan yang aman untuk Anda konsumsi saat hamil. Nah, demikian informasi yang bisa saya sampaikan tentang bagaimana mengatasi flu dan batuk pada saat Anda sedang hamil. Semoga tips tersebut dapat bermanfaat bagi Anda. Sekian dan terima kasih.